Léif Iechternacher Bierger, ech hätt ni geduecht, dass et méiglech wier, dass mir eisen Nationalfeierdag net wéi gewinnt kënne feieren. Dëst Joer ass fir vill Leit e Joer fir ze vergiessen, en irreaalt, e gespenstescht Joer. Et ass erstaunlech, wéi schnell sech eist Ëmfeld verännert huet a mir sinn eis erëm bewosst ginn, wat de Wäert vun eiser Fräiheet ass. Fräi ze sinn, fir sech kënnen ze beweegen an ze treffen. An deene vergaange Woche war eis perséinlech Rechter ganz staark ageschränkt a villes, wéi zum Beispill Ausgangsspär, huet u Krich-änlech Restriktiounen erënnert. Mir hu gemengt, an engem Polizeistaat ze liewen. Den Nationalfeierdag ass dee Moment, wou mir ons iwwer eis Natioun an iwwer eis Identitéit besënnen. Dat baséiert op Fridden, Fräiheet a Solidaritéit. Solidaritéit an Disziplin hunn d'Lëtzebuerger an dëser schwiereger Zäit bewisen. Ech erënneren un déi schwiereg Momenter, wou mir laang alleng doheem waren, wou mir Ouschteren ouni Famill hu misse feieren, wou eis Grousselteren an Altersheemer isoléiert waren a wou mir krank Familljememberen net hunn dierfen a Spideeler besiche goen. Geschockt ware mir, Wéi d'Grenzen zou waren. Wien hätt dat geduecht, datt mir ons 35 Joer no der Ënnerzeechnung vum Schengen-Accord mussen am Kär-Europa fir oppe Grenzen asetzen? Do huet ee gemierkt, wéi zerbriechlech Europa ass a wat op där anerer Säit de Wäert vun Europa ass. Fir eis Iechternacher war et och ganz schwéier ze akzeptéieren, dass mir ons Sprangprëssessioun net wéi gewinnt konnten ofhalen. Eppes, wat net emol den Zweete Weltkrich fäerdeg bruecht huet, dat huet e butzege Virus fäerdeg bruecht. Dramatesch ass dës Gesondheetskris fir vill Geschäftsleit, deenen hir Existenz um Spill steet. Genau sou vill Angscht hu vill Leit, déi riskéieren hir Aarbecht ze verléieren. Dofir ass et wichteg, solidaresch ze sinn a lokal anzekafen. Mir mussen déi richteg Léieren aus dëser Kris zéien a versichen, manner ofhängeg vum Ausland ze ginn a méi nohalteg ze liewen. Ech wënsche mir an ech wënschen Iech, dass mir am als Land, als Gemeng an och privat déi richteg Konsequenzen aus dëser Kris zéien, An dass mir ons dat nächst Joer erëm fir den Nationalfeierdag virun der Gemeng treffe kënnen an deen Dag éierbar feiere kënnen. Vive de Grand-Duc, vive eis grossherzoglech Famill, vive eist Lëtzebuerger Land a vive Europa!